Республикадағы имнег иреен 2020 чылға теере тилідер программа хоостыра пу чылда харчыхтаң тоғыр 23 500 вакцина алылған. Аннаңар кӧрік айында прививка турғыстырар чӧрім уғаа маңнаныстығ парча. Иди пӱӱнгі кӱнге республикада 1000 азыра кізі вакцинация иртібіскен. Апрель ай пасталғанҷа пу чӧрім тоозыл парарға кирек. Ну, вакцинация, ниме, клещевой энцефалиттең тоғыр айлардаң сығара, ноябрь, октябрь айдаң сығара пасталча. Март, апрель айда ревакцинация иділче. Ниме, тузында піди вакцинация, піди комплекста турғызылча, чтоб иммунитет пу чайға читіре, ниме, чон тайғазар сығар алнында уже иммунитет организмда пол парған ӱчӱн. Асхыс аймаана чӧрімні иртірібізерге прай 3500 вакцина пирілген. Аның пастағы чардығында прививканы тикке олғаннарға, ӱгренҷілерге паза улуғ частығ кині кізілерге турғысчалар. Пасха учреждениелерге вакцинаны садызып аларға киректелче.